¿Alguna vez se han preguntado por el delicado equilibrio entre la confianza y la soberbia? ¿Dónde termina la sana autoestima y comienza la arrogancia que nos consume? ¿Puede un ser, cegado por su propia magnificencia, volverse incapaz de ver la sombra que se cierne sobre él? La historia que les contaré hoy no es solo una fábula. Es un eco de una verdad tan antigua como la vida misma. Nos transportaremos al corazón palpitante de una selva ancestral, un lugar donde el aire es denso con secretos y cada hoja susurra una lección. Allí conoceremos a un pavo real que creía que su esplendor era un escudo invencible, un ser que despreciaba a todos, incluso al silencioso poder del tigre. Pero la naturaleza, al igual que la vida, posee una ley inquebrantable: el orgullo que se eleva demasiado alto, está destinado a una caída estrepitosa. Esta no es una simple historia de animales, es un espejo brutal de la condición humana. Porque cuando alguien se enamora perdidamente de su propio reflejo, queda ciego a la realidad que lo rodea. Y cuando cree que su brillo lo hace intocable, no se da cuenta de que, con cada paso vanidoso, está cavando su propia tumba. Les invito a quedarse, a escuchar con el corazón abierto, porque este relato tiene el poder de transformar nuestra manera de ver a los demás y, sobre todo, a nosotros mismos. Nos recordará que la humildad no es debilidad, sino la más profunda y duradera de las fortalezas. En el corazón de una selva vibrante, donde los primeros rayos del sol se derramaban como miel dorada sobre el dosel esmeralda, vivía Kael, un pavo real cuyo plumaje parecía tejido con hilos de zafiro, esmeralda y oro líquido. No era simplemente hermoso, era una obra de arte en movimiento, una criatura tan deslumbrante que los propios dioses, se decía, se detenían a admirarlo. Sus plumas no solo brillaban, danzaban con vida propia, capturando la luz del sol y devolviéndola en un millar de destellos, como si contuviera un universo de estrellas en su interior. Cuando Kael despegaba su cola, el mundo parecía contener la respiración. Se formaba un abanico majestuoso, una sinfonía de colores tan intensa que hipnotizaba a toda criatura que tuviera la fortuna o la desdicha de contemplarlo. Pero Kael no caminaba, él desfilaba. Cada paso era una declaración de superioridad, una danza calculada sobre la tierra que, en su mente, debía sentirse honrada de sostenerlo. A su paso, las flores parecían inclinarse, los colibríes se quedaban suspendidos en el aire y hasta las mariposas monarca desviaban su vuelo para no competir con su presencia. Para Kael, no existía en la selva criatura que mereciera su respeto. El quetzal podía tener plumas de un verde iridiscente y un canto que enamoraba al amanecer, sí. El tucán podía ostentar un pico colorido y exótico, claro. Pero en su opinión, eran intentos fallidos de la naturaleza por replicar su perfección. Él no se consideraba un animal más. Se veía a sí mismo como un rey sin corona, un tesoro andante destinado a ser el centro de todas las miradas, el sol alrededor del cual giraban los planetas menores que eran las demás criaturas. Y así transcurrían sus días, envuelto en el manto de su propia grandeza, ignorando una verdad que la selva susurra desde el inicio de los tiempos: aquel que se embriaga de soberbia, tarde o temprano, tropezará con la dura realidad. Su vida era un monólogo constante de autoadmiración. No ayudaba a construir nidos, no buscaba alimento con esfuerzo, no compartía su espacio. Solo se exhibía. «Mírenme bien, criaturas inferiores», proclamaba con un tono que goteaba desdén. «Yo soy la joya de esta selva, la prueba de que la perfección existe». Su cola era su estandarte, y la agitaba no con alegría, sino con arrogancia. Humillaba a los de su propia especie, burlándose si sus colas no eran tan largas o sus colores tan vivos. Despreciaba al tucán por lo que él llamaba un pico ridículamente grande. Se mofaba del colibrí por su tamaño insignificante y del leopardo por su sigilo, al que consideraba una cobardía sin espectáculo.
Su desprecio alcanzó incluso a Ragnar, el gran tigre de Bengala, la criatura más poderosa y respetada de la región. Para Kael, el tigre era solo una bestia aburrida, un felino grande y torpe con rayas vulgares sobre un fondo color tierra. No veía su poder, solo su falta de brillo. Con el tiempo, su arrogancia creció hasta volverse más grande y pesada que su propia cola. Se convirtió en una carga peligrosa, una venda brillante que le impedía ver el mundo tal como era. Una noche, mientras Kael se contemplaba extasiado en el reflejo de un lago iluminado por la luna, Orión, el viejo búho, guardián de la sabiduría ancestral de la selva, descendió en silencio desde la rama más alta. Con una voz que sonaba como el crujir de hojas secas, le dijo: «Ten cuidado, Kael. La belleza sin humildad es una llama que atrae a la tragedia. Quien vive solo para ser admirado, pronto será devorado por la oscuridad que ignora». Kael soltó una carcajada estridente que rompió la paz de la noche. «Tus ojos ven en la oscuridad, viejo pájaro, pero están ciegos ante el verdadero esplendor. No temo a nada ni a nadie. Soy un rey entre bestias». El sabio búho simplemente inclinó la cabeza, pues sabía que hay advertencias que el orgullo jamás permite escuchar, y que el destino, una vez puesto en marcha, sigue su curso inexorable. Llegó el día del gran festival de la selva, un evento anual donde cada criatura compartía sus dones. Los monos realizaban acrobacias imposibles, las serpientes danzaban con una gracia hipnótica y los loros ofrecían un concierto de cantos polifónicos. Kael, como siempre, exigió cerrar el evento, convencido de que su acto era el único que realmente importaba. Y así lo hizo. En el centro de un gran claro, con cientos de ojos fijos en él, desplegó su cola como nunca antes. Giraba lentamente, cada pluma vibrando, cada movimiento una pincelada de vanidad en el lienzo de la tarde. El público lo observaba con una mezcla de asombro y resentimiento. Pero oculto entre la espesura, más allá de los admiradores y los envidiosos, un par de ojos ambarinos lo observaban con un interés muy diferente. Era Ragnar, el tigre solitario, el mismo al que Kael había humillado con sus palabras. Él no aplaudía. No admiraba. Solo observaba, analizaba y esperaba. Veía en aquel espectáculo de color no una obra de arte, sino una invitación, una distracción fatal. Ignorante del peligro que su propio brillo atraía, Kael continuó su danza incluso después de que el festival terminara. Se paseaba por senderos abiertos, gritando a los cuatro vientos: «He nacido para ser visto. Que el universo contemple mi esplendor». Y el universo, en efecto, lo contemplaba. Especialmente, los ojos que lo acechaban. Una tarde, Kael se dirigía a su ritual diario en el lago. No iba por sed, sino por vanidad, para adorarse en el espejo natural que le ofrecían las aguas tranquilas. Al llegar, vio a otros animales bebiendo: ciervos, monos, tucanes. Todos guardaron un silencio tenso al verlo acercarse. Algunos, con disimulo, comenzaron a retirarse hacia la seguridad del bosque. Pero Kael no lo notó. Estaba demasiado absorto en sí mismo. Se acercó a la orilla, desplegó su abanico de plumas y sonrió a su reflejo. «Qué afortunada es esta selva por tenerme», susurró para sí. Ese día, sin embargo, el silencio era diferente. Era un silencio denso, pesado, como si el aire mismo contuviera la respiración. Los animales no se retiraban por respeto, sino por instinto. Sabían que algo estaba a punto de suceder. Mientras Kael danzaba para su único espectador válido, su propio reflejo, desde los matorrales, Ragnar lo observaba. El tigre había sido paciente. Había estudiado sus rutinas, su arrogancia, su ceguera. Kael no supo lo que ocurría hasta que fue demasiado tarde.
En un parpadeo, en un instante que desgarró el tejido de la tarde, Ragnar emergió de las sombras. No fue un ataque, fue una erupción de poder, una fuerza de la naturaleza reclamando su lugar. El agua del lago salpicó violentamente. Las aves huyeron en un estallido de pánico. Kael apenas tuvo tiempo de girar la cabeza. Su cola, su orgullo, su magnífica obra de arte, era ahora una bandera brillante que señalaba su ubicación, un blanco perfecto. Era demasiado grande, demasiado pesada para permitirle una huida rápida. Su belleza, que él creía su mayor fortaleza, se había convertido en su ancla mortal. Se escuchó un rugido profundo, un grito ahogado, y luego un silencio absoluto. Días después, en el mismo claro del festival, Orión el búho se posó en una rama. Los animales se habían reunido, no para celebrar, sino para reflexionar. Con su voz sabia, Orión habló, Kael creía que su belleza lo hacía invencible. Pero olvidó que la selva, como la vida, respeta más la sabiduría del sigiloso que la ostentación del vanidoso. No fue el tigre quien lo destruyó. Fue su propio orgullo. Fue su necesidad insaciable de ser adorado lo que lo hizo ciego al peligro real. Recordemos su lección, del orgullo nace la caída, de la arrogancia, el final. Desde ese día, una nueva sabiduría pareció asentarse en la selva. Los animales comprendieron el valor de la discreción, la fuerza de la humildad y el peligro de creerse por encima de los demás. La trágica caída de Kael no fue solo un evento, se convirtió en una leyenda, una lección viva grabada en la memoria del bosque. La historia de Kael es un eco que resuena en nuestras propias vidas. Nos enseña que la belleza, el talento o el poder sin humildad, se convierten en una jaula dorada. El orgullo desmedido no solo nos ciega a los peligros, sino que nos aísla, nos hace despreciar a quienes podrían ayudarnos y nos lleva a olvidar nuestra propia vulnerabilidad. Kael no fue devorado por un tigre, fue devorado por su propia vanidad. En nuestro mundo, a menudo nos encontramos con personas como Kael. Personas que construyen su identidad sobre la admiración de los demás, que desprecian la sencillez y que confunden el ser llamativo con ser valioso. Pero la vida, al igual que la selva, no premia al más vistoso, sino al más resiliente, al más sabio, al que sabe que su valor no reside en cuanto brilla, sino en cuanta luz aporta a los demás. Nunca lo olvides, la verdadera grandeza no se mide por la cantidad de personas que te admiran, sino por aquellas a las que respetas y te respetan. Y el respeto, el verdadero, se gana con humildad, con empatía y con acciones, no con exhibiciones vacías. Ahora, me gustaría escucharte. ¿Alguna vez has conocido a alguien como Kael? ¿Has sido testigo de cómo el orgullo puede llevar a una persona a su propia caída? O quizás, la vida te ha presentado una experiencia que te enseñó el profundo valor de la humildad. Si esta historia ha sembrado en ti una semilla de reflexión, si ha tocado tu corazón o te ha hecho ver las cosas de una manera diferente, te invito a que nos regales un me gusta como un gesto de apoyo a este mensaje. Compártelo con aquellos que creas que necesitan recordar que la verdadera luz no emana del ego, sino del alma. Y al suscribirte, no solo te unes a una comunidad que busca la sabiduría, sino que nos ayudas a seguir esparciendo historias que buscan inspirar y conectar. Que el camino de la humildad te llene de paz y verdadera grandeza. Hasta nuestro próximo encuentro.